Lungdamna Lai Siangtho Marka lian 8 a neu 1 pan 10 ciang. Tua hun sung mah khatvei mihon tampi hong kikhawm kik uh hi. Amaute in nek ding bangmah nei lo uh ahih ciangin Jesu in a nungzuite sam a, hih mite hehpihhuai ka sa hi. Bang hang hiam cih leh kei kiangah hong om zawh uh ni thum tak pha khinta a, a nek ding uh bangmah nei lo uh hi. Gilkialpi in inn ciahsak leng pawlkhatte gamlapi pana hong pai uh ahih manin lamkalah gilkialin a gim ding uh hi, a ci hi. A nungzuite in, hih gamlakah hih mite an kham ding bang lak pan kingah zo ding ahi hiam, ci-in a dawng uh hi. Jesu in, khomun pum bangzah na nei uh hiam, ci-in a dot ciangin amaute in, pum sagih a om hi, a ci uh hi. Tua khit ciangin Jesu in, mihonpi leilakah tusak un, ci-in a sawl hi. Tua ciangin khomun pum sagihte la a, lungdam a koh khit ciangin ban nen a mipite a hawmkhiat nadingin a nungzuite a pia hi. Tua ciangin amaute in mipite tungah a hawmkhia uh hi. Amaute in ngasa tawmno zong a nei uh hi. Jesu in tuate thupha a piak kik khit ciangin a hawmkhia dingin a nungzuite thu a pia hi. Amaute in ne-in a kham khit uh ciangin a khamval uh a neng a themte tawm uh a, seng sagih dim a ngah uh hi. Mipite 4000 bang a pha uh hi. Tua ciangin Jesu in amaute a sawlkhia hi. Tua khit ciangin Jesu in a nungzuite tawh gunkuang tung tuang pah uh a, Dalmanutha gam lam zuanin a pai uh hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.